zoutuk. Ji, ji. Zoutukor mosala loi beci songsar ókkol báñgi zargói. Ji, ji. Te zoutuk loire beci kahani ókkol soler. Ji. Añárar córiyotor mazé ki asóle hoiyé, yíanore ki jayez diyé zoutuk luwa hoódde yían? Islam córiyote maiyafua íbare onor góror family tiyar ham goráibolla gorón hísabe onore ainto hoiyé de no. Añárar Islamor mazé, ji, mani Islamor córiyotor mazé, ji, biya hoódde yían kiyólla gorá foribó? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí onorar bái Rezaul Islam. Onora beggúnore areggúa notun Islamic talk show mazé estakbal gorá zar. Agor moto añár fúañti present asé Maulana Husan Kazi sáheb. Yóggua loi añí kessú sual goríyum, ze sual ún beci óile beci important, añí edde onora beggúnottún zanon nan. No zani de yíanolla buli bout mistake ókkol ói táke yíanolla buli. Aijja zodi onora añárar talk show saiyó de óile acá gorír ei hokkán sual ín onora beggúnottún clear óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji huzur, ken asón one? Ji, alhamdulillah, bála así. Toi hás gorí ore onore añár areggúa notun interview mazé aiccó de yíanolla, eggúa talk show mazé somot de yíanolla onore beci beci cúkuriya. Foila cúrur mazé onore sual gorim de yían óilde, ji, añárar Islamor mazé, ji, mani Islamor córiyotor mazé, ji, biya hoódde yían kiyólla gorá foribó? Macállah, beci beci ekkán cúndor sual goijjé. Islam córiyotor mazé biya hoódde yían kiyólla gorá foribó de añárattu? Ji. Islam córiyotor mazé biya hoódde yían ekkán aham ebadot. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnotor bútore ekkán aham torin sunnot. Ji. Biya gorónor duara manúic gunáttun hefazot táke. Ji. Biya goródde óile hádis córif mazé asé, manúic íbar iman kamel ó. Ji. Endilla arekkán faida de biya gorónor duara manúicottún duniyair mazé jayez torika loiyóre nosol baronor ekkán cúzuk ó. Ji. Kitabor modde arekkán bicéc gótona leikké. Ji. Mishkat Shorif hoiyóre uggúa kitab asé, íbar uggúa córa Touzihat hoiyóre asé. Ji. Touzihator mazé Kitabun Nekar mazé yíanor ekkán waja boyan gorédde. Insán ókkolor bútore en diyan takot asé. Ji. Ekkán óilde kuwote gozbiya, ar ekkán óilde kuwote cáhawiya, ji, ekkán óilde guccár takot, ar ekkán óilde spamor takot. Ji. Ei diyan takot ín kontrol óiye de biyar maddome. Ji. Biya goródde óile manúicottún endilla guccár takot ziyán asé, yíano kontrol aibó. Ji. Ar endilla ziyán cáhawotor takot ziyán asé, yíanoró kontrol aibó. Manúic endilla zenar mazé lipto no óibo, ji, ar endilla burai hamor mazé yó manúic lipto no táibo biya goródde óile. Kintu añárar community r mazé añára dóron añárar endilla fuañijja ókkolottu yó bout zonottu fusár goillé tará hoóde, ji, huzur biya no goittám, biya gorí féla foijjé de, añáttu mamma buró ói giyói, futuni hóorot giyói, bodda bou loi zuda ói giyói. Añára kintu añárar somajor mazé añára e zugor mazé kessú bái endilla ókkole biya gorí de, añára gunáttun basibar moksóde biya gorí de no. Ji. Endilla nobir sunna onuzai sunnare dóri rakíbolla añára biya gorí de no. Ji. Añárar bútore kessú bái en ókkol asé, tará biya goré de, añár góror mazé ham goríbolla manúic nái, ji, añáttu uggúa góror mazé ham goríbolla manúic lager, endilla gorí ore e torika loi ore biya goré. Ji. Kintu añárar Islam córiyote ki hoó? Islam córiyote endilla zodi manúic, honó uggúa manúic, honó uggúa maiyafuare biya goijjé de cúde ham gorábar moksóde, manúic íbar moksód cúde yían táke de óile, e surotor mazé manúic íballa biya gorá yían nan jayez no óibo. Ji. Cúde biya gorón mani maiyafua íbare ham gorónor moksód loi ore añí one biya gorí no faijjum. Ji. Yían hoilla biya hoilla hotá. Añí endilla kessú youth bái en ókkolore hoiyúm de, onora ki hók fone ki maiyafua íbattún family tiyar ham goráibolla? Islam córiyote maiyafua íbare onor góror family tiyar ham goráibolla gorón hísabe onore ainto hoiyé de no. Ji. Endilla yáttu aró behaiya hotá, yáttu aró becorimma hotá. Family tiyar mazé, añárar community mazé en kessú foribar ókkol asé, endilla arek górottu maiyafua zibá ane íbar fisóne lagi dóre. Ji. Íba zodi kessú no gorédde óile endilla diyor ókkolor hoór, endilla nonon ókkolor hoór, endilla fottí zonor góror kule ainza maiyafua íbarore diyore boi táke. Ji. Yíanottú aró biya hoilla becorimma hotá añárar community mazé ar nái. Ziyánor harone aijja añárar community r maiyafuain ókkol endilla jomuri góror mazé zaibolla no saá, tará dóra, horé single morottu asé, yían talac goré. Ji. Kiyólla buli hoilé añárar community r manúic zalem boinné de yíanolla. Ji. E hotálla añí request goijjum de, maiyafua zibá bou banai aníba, íba tuáñra gulam hísabe bebohár no goríba. Ji. Maiyafua íbare nizor bou hísabe íbar hókuk adai gorí ore solibólla cesta goríba. Allah pak Robbul Izzot añáre donoré gunáttun basibar niyote endilla córiya onuzai biya goríbar toufik dan gorouk. Ji huzur, cúkuriya. En óile añár 2 nombor sual óilde, ji, yiáno ekkán óilde beci zoruri sual. Ji. Ziín añárar somazor mazé, ji, boc no furaite biya goré. Ji, ji. Zibáye hóor horir kodor no buzé, ji, bouwor kodor no buzé, ji, yá bade diyor nonon, mani ziín asé, iínor kodor no buzé, boc no fura, aga uijja kessú no fa, to buro gorí ore hoó de, zerfua ya boc óiye hoiyóre biya di féler, ya toba hoóde zerfua góror mazé lamba thaim rakí dile hóraf ói zaiboi, en endilla kontrolor baáre zargói, en hoiyóre hodún biya di féle. Hás gorí zaráttu boc no fura, añárar córiyotor mazé hondilla hoó? Córiyotor mazé ki hoiyé? Jaiz ki na? Onor sual óilde, añárar somajor mazé en kessú báiyain ókkol asé, ji, taráre baf maye boyos hom táite biya gorai féle. Ji. Ziyánor karone bái báiye bouwor kodoró no buzé, hór-hórir kodoró no buzé, ji, endilla fitinar mazé mocgul ówa fore. Ji. Yiánor somporke Islam córiyote ki hoó? Ji. Asóle biya goríbolla hoiyóre Islam córiyotor mazé manúicor boyos oddúr foribo, 20 fara foribo, 25 fara foribo, endilla hono nirdárito cómo nái. Ji. Islam córiyotor mazé biya gora za balek, hár uggwá morotfua, maiyafua balek óiye dé óile, biya goitto sadde óile biya gora zaibo, kintu kessú kondicon asé. Ji. Íbaye zodi maiyafua íbar hók adai gorí faredde óile, ji, íbaye maiyafua íbar mullo buzí faredde óile, ji, maiyafua íbare zodi íbaye hábai faredde óile, nane nafka di faredde óile, e surotor mazé biya goredde óile hono osubida nái. Ji. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame hádis córifor mazé boyan formar, يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame hádis córifor mazé boyan formadde, ó juwan ókkolor jomaat ól, tuáñrattú zodi estedat óiye dé óile tuáñra biya goró. Ji. Biya gora hoódde yáne tuáñrare nozorore hefazot goríbo, ar biya gora hoódde yáne tuáñre cáhawotore hefazot goríbo, tuáñr corom zagare hefazot goríbo. Ji. Hádis ibá tuáñra aró esposto buzí faridde, ومن لم يستطع, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame boyan formadde, zodi tuáñrttú kepasiti no óiye dé óile, estedat no óiye dé óile, ji, فعليه بالصوم, tuáñra biya no goríba, biyar bodolar mazé ruza rakíba. Ji. Toi añárattú hádis ibáttu añárare saf gorí buzái diye Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame, biya gorí faribo dé manúic uba zibáttun takot óiye, takotor mazé zibá ba cobdo asé, ibár mazé tinnán jinisore buza. Ji. Ekkán óilde mohór donor takot óiye dé óile, ji, dui nomboror mazé óilde maiyafua íbare kúrak donor takot óiye dé óile, ji, tin nomboror mazé maiyafua íbare gór donor takot óiye dé óile. Ji. E tinnán jinis loiyóre takot ónor baade manúic íbaye maiyafua íbar hók adai gorí faribo dé yían buzedde óile, ji, morotfua íba balek óiye dé óile, e surotor mazé biya goredde óile biya gora zaibo. Kintu añárar komiunitir mazé baf maye zoutukor laloc loiyóre, ji, gura gura fuain hodúnore biya gorai féle, 16 bosór boyos, 17 bosór boyos. Íte biya gorí baade bou ki jinis íte yíano no sine, ji, hór-hóri ki jinis íte yíano no sine. Ji. Endilla maiyafuare ainné dé maiyafua íbare baf mattú bór ói zagói. Arek góror maiyafua íse ekká, ji, ehón arek góror maiyafua íbare baf mattú ador no lage dé yíanor karone baf maye ki gore, fua íbare zuda gorí de. Ji. Ehón íte de nizor aró bóut diyóre nize soli no farer. Ji. Íte nize baze nize uri ore soli no farer dé yíanolla, íte bouwore cúndor gorí solai no farer, yían ekkán maiyafuar íbarore zulum ói zargói. Ji. Kiyólla buli hoilé, itattún inkam goríbar kepasiti nái, ji, itattún bou solaibar juggota nái. Ji. Yían baf maye fua íbare zulum goijjé fán óiye, sáte maiyafua íbare yó zulum goijjé fán óiye. Ji. E hotálla añí rikuwes goijjúm de, onora ene zoutukor laloc loiyóre fuaindor buz no óite, inkam no aite, bou hondilla jinis de yíanor mullo íbar mainor mazé buzón no aite, onora gura gara fuaindore biya goraiyóre fuare yó zulum no goijjó, meherbani gorí arek góror maiyafuare yó zulum no goijjó. Allah pak Robbul Izzote añárare buzibar toufik dan gorouk. Amin. Ji. Ji, cúkuriya, hás gorí ore, beci cúndor gorí ore buzái diyo. Ar tin nombor sual ziyán asé, yían óilde, ji, hás gorí añárar somajor mazé beci óile beci góter. Ji. Añárar Rohingya bála bála content creator bái endilla bibinno video ókkol banai. Ji. Zennánore dori hoó, zennán zoutuk. Ji, ji. Zoutukor mosola óile beci songsar ókkol báñgi zargói. Ji, ji. Te zoutuk loiyóre beci kahani ókkol soler. Ji. Añárar córiyotor mazé ki asóle hoiyé, yíanore ki jaiz diye zoutuk lowa hoódde yían? Beca beci ekkán important sual, yían añárar komiunitir mazé beca beci dorkar. Ji. Islam córiyotor mazé zoutuk lowa hoódde yían esposto haram. Ji. Islam córiyotor mazé maiyafuare aníbar cót mohór diya, yían maiyafuaye morotfuar fokkóttun fade ekkán hók. Ji. Allah pak Robbul Izzote Kuranul Korimor mazé boyan formar, وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم. Allah pak Robbul Izzote boyan formadde, tuáñralla buli ore hálal gorí diya giyé ze maiyafuaindore neká gorá no zaibo, ín baade duniyar tamam maiyafuain ókkol ziín asé, ji, íinore tuáñralla buli ore hálal gorí diya giyé, neká gorí fare de maiyafuain ín beggúnore. Ji. Tuáñra tarare talac goró mohór diyóre, mal diyóre, malottú murad mohór diyóre. Ji. Allaye maiyafuare ainto hoiyé de, mohór diyóre ainto hoiyé de, taré uggúa tulóiyore ainto hoiyé de no. Ji. Kintu e zobanar mazé añára mohór no di. E zobanar mazé añára bou zuitto zai de no, ehón zamai zuitto zai de. Ji. Añára hoi de, añár fuare hodún di faribá. Añárar bútore kessú boddoro bikari asé añárar somajor mazé. Ji. Tará direct no hoó, zoutuk diya foribó no hoó. Tará zaiyóre hoó de, biyai sáb, añára honó zoutuk no tuwai, añára boddoro foribar. Ji. Kintu añár górot dhakó uggwá bou ainné de folana zagattú, taró fuare dami dami cúnar butam diyé, taró fuare endilla bike loi fare de dun tiañ diyé, ji, endilla dami dami kuncát diyé, ji, añára honó zoutuk no tuwai, kintu taró góror dhake bou areggwá niyé se añár fuar somman ekká rakíba diri. Rakíba. Tará óilde ki ze boddoro bikari. Boddoro bikari. Endilla boddoro bikari iín Islam coriyotor mazé jayez nái, yián ekkán háramor bútore esposto Allar Kuranor ayator duara sabit asé de ki, tuáñra maiyafuaindóre talac goró, mohór diyóre, mal diyóre, taró góttu loiyóre talac goittó hoiyé de no. Ji. Endilla Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hádis corifor mazé boyan formar, "لا يحل مال امرئ مسلم إلا بطيب نفس منه." Honó uggwá mumin musolmanolla jayez nái, ar uggwá mumin musolmanor maloré bola zuriyóre, zulum goríyoré hoónnan. Zoutuk diya fore hoódde nan, onorá ki buzón né? Onor hóor hoói, onor cócuri, cácure, onoré kúci goríyoré, ador goríyoré dedde no. Ji. Mojburon hári no fariyóre, dár udár goríyoré dedde. Yar age yó Baluhálir mazé endilla uggwá mazur manúic, hái no fare de manúic, íbattú yó zamair góror mazé 50,000 tiañ endilla bát salon diya foijjé de, endilla ekkán rekod añára fúni de asé. Ji. Yián ekkán morotfuaindór fokkottún maiyafuaindór bafmare boro ekkán zulumor bútore, yián ekkán boro zulum. Ji. Endilla ahale elom ókkole lekédde, cóoror fehéna háde yáttu aró, kuñttar fehéna háde yáttu aró, zoutuk háde guná yián óilde aró yáttu aró bicí marattok ekkán hóraf guná. Ji. E hotálla aññí request goijjum de, onorá onor fuaindóre zoutuk loiyóre taré góror moóndor sola no banaiyó. Meérbani goríyoré kurbainna goru bise fán goríyoré, onor fuaré bolod goru bise fán goríyoré taré góror mazé bisi no félaiyó. Ar somajor maiyafuaindór bafmare yó zulum no goijjó. Islam coriya onuzaiyóre endilla mohór diyóre jayez torika loiyóre biya cádir ham goríbolla cesta goríba buli aññí aca gorí. Ar 4 nombor sual óilde, yián óilde the last question. Ji. Toi ziyán nán ódde añárar kemfor mazé beca beci góther, góitte góthat asé. Ji. Muúntu no añárar somazoré beci borbad dibo de dahá zar. Ji. Ar añára social media mazé ratiya gúm zaile binna gúm toriyóre online kúli saile mottor haçahaçi, fua zorai der, bou zorai der, suri marer, dhahaiti gorer. Beggún in kahani óiye de ekkán jinis. Zibá uggwá 1xBet hoi uggwá software. Ji, ji. Zibáre Raciyattún kúille, Raciyattú Raciyar kompani, zibáye zuwa kélar ya. Ji, ji. Ibáye añárar somazoré ehón beci borbad di féler. Ji, ji. Somazó borbad di féler, nizor mani family, zekkán, ji, zenar ekkán somsar asé, somsaró borbad di féler. Ji. Yiánor kéttere, zuwa kéla zibá hoór, ibár kéttere añárar Islame ki hoó? Yián ekkán añárar community r ekkán motivation hísafe. Ji. Ar añárar córiyote hondilla hoó, yián ekkán zodi hoó saile beci bála óibo. Islam córiyotor mazé zuwa kéla hoódde nan esposto háramor bútore. Ji. Allah pak Robbul Izzote Kuranul Korimor mazé boyan formar, Sura Maidar 90 nombor ayator mazé Allaye boyan formaiye, "يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان." Allah pak Robbul Izzote boyan formar de, ó mumin musolman ól, endilla nicá hána hoódde yián, ar zuwa kéla hoódde nan, butor nam loiyóre, uán yián há, endilla manúic gorá butor namor uore, ji, ar endilla lotari mara, iín óilde nefakor bútore, iín óilde hóraf jinisor bútore, iín óilde cóitanor amol. Ji. Iín hodún nefaki ham, ji, iín hodún nafaki hamor bútore, iín óilde cóitanor amol, tuáñra iínottú basi táko. Ji. Endilla zuwa hoódde nan háram de yiánor esposto Kuranor ayator duara añára sabit fai. Ji. Aró hádisor duara yó Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, endilla zuwa kéla hoódde nan esposto háram de yián. Ji. Muazziz mukarrom samine keram, aró yián hondilla marattok. Yián zuwa kéla hoódde yiáne, aziya zuwa kéla hoódde yiánor karone zamair hañsé bou nirafot nái. Ji. Endilla bouwor hañsé zamai nirafot nái. Ji. Bafor hañsé fua nirafot nái. Ji. Fuar hañsé baf nirafot nái. Endilla ekkán jinis añárar somajor mazé barbar uçí aiyér de, endilla 1xBet hoó, endilla aró bibinno zuwa kélar software or karone añárar somajor mazé endilla hórafi hodún amol añárar somajor mazé uçí uçí aiyér. Ji. E hotálla aññí request goijjum de, onora meérbani goríyoré endilla zuwar mazé mocgul no óiyo. Aró ziín niki somajor mazé, endilla añárar communityr mazé, zarár hañsé power ola manúic ókkol zará asón, onoráre añár fokkóttu request gorim de, onorá zotosto forimane cesta goríyore, procáconor hañsé endilla manúic ókkol iínoré taratari ore supurdo gorí dibolla cesta goríba. Zehete añárar somajor mazé iínor karone endilla bou talak óde mosola yían no aiyé fán, endilla zamair hátottún bouwor kún óde endilla mosola yían no aiyé fán, bafor hátottún fua kún óde endilla mosola yían no aiyé fán. Yar age yó dui ek din age añára ekkán gótona dekí Kutufalongor mazé, endilla zuwa kéla yíanor mazé mocgul ónor baade, endilla nizor zamaiye ekebare duwá fua gura masum ar uggúa nizor bibire ekebare duniyaittún kotol gorí felaiyé. Endilla aró endilla fitina ziín córaf ókkolor bútore yó ziyán ekkán boro fitina añárar somajor mazé asé, endilla córafor nam bodoli diyóre tablet. Iín ódde córafor monzilar mazé. Aññí ze ayat telawot goijjí, Allah pak Robbul Izzote esposto háram hoiyé, ere bútore foóila nombor córafor nam doijjé. Córafor nam bodoli diyé de ehón añára WY tablet. Yíanor somajor mazé yó yíanor ekkán sorca ehón beci ói giyé goi. Ehótolla añárattún, añárar somajottún iínoré dur gorónnan dorkar. Endilla tablet kur báiyain ókkololla bóliyoré gorib gonda manúic ókkolor fet mori zargói. Tará dhoóñr dhoóñr mas kini háito sailé hái no farer, karon uitettú tabletor thiañ asé de yíanolla ite dhoóñr dhoóñr mas ókkol nizaiyóre te hái farer. Toi yíano endilla añárar somajor gorifor ekkán hók nosto ór. Ar endilla zuwa kéla hoódde yíanor dara yó añárar communityr manúicor hók nosto ór. Ar endilla tamam musolmanor hók ekkán ziyán asé, yían nosto ói zargói zuwa kéla hoódde yíanor somporke. Aññí request gorim de zará zuwar mazé mocgul asó, onorá iínottún firi aibolla bóliyoré, ar zará endilla oboido hamor mazé, háram bebsar mazé mocgul asó, onorá yó iínottún firiyoré Islam córiyotoré follow goríyoré soliba bóli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás goríyoré zedún bái boinain de añárar e talk show ore e foijjonto saiyó, onorá beggúnoré añára dunúzonor dilor torfóttun beca beci cúkuriya. Dehá óibo areggúa video r mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullah.